Princess Boy, Italina ng mga Pilipino. Okay. Okay, katabi natin yung drums. Waves is challenging the Lazada Masculine. Successful. Boo! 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 Foul on number 28, Michael Mabula. Michael Mabula, five fouls. Putik! Score, 60-63. Putik, sinuntok pa ya. Pasa mo! 60-66 in favor of Pangasinan. Free throws, Hesed Gabor.